Ya, selamat siang. Saya dari Kaila Online Shop ingin mendemonstrasikan bagaimana mekanisme berputarnya telur di dalam mesin tetas telur produk Kaila Online Shop. Ayo kita mulai. Pertama-tama ini kita nyalain saklarnya nih ya, yang udah kita colokin. Tuh. Yuk buka. Nah, untuk demonstrasikannya untuk tes trialnya untuk ini dulu. Telur kita lihat perlahan, telurnya akan berputar secara otomatis. Dinamo berputar itu berbarengan dengan kipas blowernya berputar juga ya. Nah, ini perlu diketahui nih, ini dinamonya bergeraknya selama 6 jam sekali. Setiap bergerak itu hanya 1 menit saja ya. Sekian dari kami Kaila Online Shop.